trafiła do Niemiec z powrotem po 11 miesiącach. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was roztomili we gminie Pawonków. Tutaj będziemy realizować dzisiaj kryz lubliniecki. No zaś pogoda tak jak łańskiego tygodnia. Deszcz, troszkę cieplej, 16 stopni. Pisał do mnie w sprawie tego filmu fan Krzysztof, pozdrowią go. Wybaczcie, wszystkiego nie zrealizuje, co on mi pisał. I także miał tutaj być w krysie lublinieckim, no ale pora tych właśnie łonych, które on mi napisał, będzie we filmie. A za kamerą dzisiaj mój brat Bernard, pierwszy raz w tej roli, no ale gości na Śląsku to my się trafili i właśnie chcę mu ten kąsek Śląska pokazać przy okazji, którego on też nie zna. Zielony Śląsk, Wiejski Śląsk, jademy. Pawonków to gmina wiejsko w okresie lublinieckim, w której kwateruje ponad 6600 personów. Place te powstały we szczednich stoleciach. W skład gminy Pawonków w okrąg tej wsi wchodzą Draliny, Gwoździany, Koszwice, Kośmidry, Lisowice, Lipie, Małe Łagiewniki, Wielkie Łagiewniki, Skrzydłowice i Solarnia. W cenzusie wszechobecnym z 2011 roku 27% personów kwaterujących w okresie lublinieckim zadeklarowało śląską narodowość. W Abstimungu z 20 marca 1921 roku genau połowa pomieszkańców samej wsi Pawonków welowało za Niemcami i za Polską. Ludzie welowały genau po połowie, po 215 personów. Place dzisiejszej gminy potajlowano pomiędzy Rzeczpospolita a niemiecki Reich. Place te leżą kole 60 km na północ od Katowic. Nasza rajza napoczynamy od wsi Lisowice. Lisowice, a obok mamy Lipie. Kiedyś to było Cuzamen, Lipie było tajlą wsi Lisowice, no ale w 2022 roku Lipie stało się osobną wsią. Te wsie były po polskiej zajcie, no, to jest istotne przy dzisiejszym tajniku. A co tu mamy? No, mamy tu dinozaura, mamy tutaj muzeum i co wam chcę powiedzieć troszkę o dinozaurach. Będę czytał, bo nie ma rzech paleontolog i mogę coś pomylić i jakbych to nawet czytał pieronie, nie wiem, 2 godziny, uczył się i tak bych coś ich pomylił, to już wybaczcie. We Wikipedii czytamy tak, ja będę tu cytował, ja. W latach 2006-2007  3 naukowców wykopało w utworach górnego triasu tukej we cegielni z kamieniałości wielkiego drapieżnego archozaura ze sorty smok wawelski. No, smok po śląsku mógłby powiedzieć dracha. Czemu wawelski? Pieronie, no tu mamy Śląsk, tu nie ma Polski, no mogli to inaczej ich zamianować. No ale dalej. Jest to sorta srogiego drapieżnego archozaura, który żył we nieskorym trasie na placach dzisiejszej Europy. Jako też największego znanego przedstawiciela dicynodontów, który miał masa 9 ton. Lisowicia bojani. Znaleziono też szczątki wczesnego przedstawiciela sakoklumpnych ze sorty Halauterium, jeszcze niezamianowanych 2 sortów małych, bazalnych przedstawicielów Dinosauriformes albo wczesnych dinozaurów. Co najmniej ze 2 sorty małych neuteropodów, 2 sorty pterozaurów, kostery kończyn małych krokodylomorfów, kręgi i kostery kończyn diapsyda podanego na przedstawiciela skupiny Horistodera, kostery czaszki i kończyn jako też zęby godów ryogowych, kostery i zęby niezidentyfikowanych małych
diapsydów i szczątki płozów, cyklotozaurów i gerotoraksów. Ja, to już widzicie, ja nie ma paleontolog i nawet ciężko mi było wygadać to wszystko. No i z kuli tych odkryć zmajstrowano tutaj we 2008 roku Muzeum Paleontologiczne. No to mamy tutaj to. Mamy tam roztomajte jakiegoś makieta dinozaura, to żeście widzieli. Ja niestety dzisiaj trwa remont. Nie wlezymy tam. Nie ma tam, eksponaty są wyniesione, no ale hej będziecie, no, za rok, za pora miesięcy, to proszę, tutaj właśnie we Lisowicach. Muzeum jest we Lisowicach, no ale odkrycia były genau we Lipiu. Wtedy to była ta tajla tej wsieja. Dzisiaj osobno. Ja, no tuż widzicie, co te place słynęły z tych dinozaurów, bo Godołżech przy Gutentag, przy Dobrodzieniu Łońskiego roku, kajżech majstrował film. Będziemy jeszcze go dać, jakby da majstrował film o Zimku, tam mamy Krasiejów, ja tam mamy w ogóle srogie muzeum. Ja, Śląsk, te place Śląska, Zielonego Śląska, dinozaurami słyną. Lisowice to nie ino dinozaury, to moc zwierząt, dikrowy. No i co? Alpaki. Jedna tak pozuje, czarno, białe, takie brunotne. Tam mamy łowce, mamy konie. No prawdziwy zielony Śląsk, pieronie. Ja, a tutaj jakieś zboże. Jeronie, nie godajcie, że Śląsk jest czarny. Też jest czarny, no ale godą zowdy te dwa płuca. Czarne płuco industrialnego Śląska i zielone płuco. Większość Śląska jest zielonego, no i właśnie obejrzyjcie te alpaki, jak człowiek się raduje, bo to nie ino zabytki na Śląskiej Rajzie, no ale też przyroda. Są już genau we Lipiu, a co tu mamy? Cegielnia, która no, już nie funguje, no ale założono ją w 1928 roku. Skarb Śląski to ufundował Autonomicznego Województwa Śląskiego na potrzeby domu roboty przymusowej. W 1935 roku przylazło to do zakładu psychiatrycznego i fungowało jako Śląsko-Cegielnia Porowo. W 1942 cegielnia gorała. No i już skończyła się świetność tego zakładu. Tutaj realizowała klejbanka. Niedaleko była gruba gliny, wydobywano materiał na te cegły. A powiedział mi o tym pan Krzysztof, którego pozdrawiam. Lipie, dopiero od 1,5 roku osobno wieś. Wcześniej to była tajla wsi Lisowice, którą żeście widzieli. A co tutaj mamy? Taką małą wieś. Centrum handlowe, Biedronka, RTV AGD, Rossmann, i McDonald's nawet, pieronie. Godą, jakie te śląskie dorfy są fest rozwinięte. Naprawdę Górny Śląsk zachwyca. Dotarliśmy do wsi Draliny. Co tu mamy? Klasycystyczny pałac z 1898 roku. Dzisiaj w rękach prywatnych. No niestety tak to otynkowali, że wygląda to niefajnie. No ale moto pełni dzisiaj funkcje mieszkalne, użyteczne. A tu co? Sportplac, plac graczek. No i jakieś takie właśnie stare, stuletnie zabudowania. Tutaj mamy wszystko. I co jest istotne, w dzisiejszej Rajzie ta wieś w latach 1922-39 była po polskiej zajdzie. Wielkie Łagiewniki to kolejna wieś. Tutaj we wsi mamy przysiłek, czyli tajla wsi Grabina. Tutaj mieszkał fan, który właśnie mi szrajbnął to, o czym wam teraz rzekna. Grabina, wskazywałoby to na to, co rosną albo rosły tu kiedyś graby. No nie było tu ponoć nigdy grabów. Toż skąd to miano tego dorfu? A z kolei tego, że była taka miejscowość Grabina, albo dalej, nie wiem, niedaleko Prudnika, zachód Górnego Śląska. Miejscowość Gorała i grof Balestrem ściągnął tamtych mieszkańców tutaj się osiedlili i tak zamianowali ta miejscowość jako tam.
I to są przodkowie mojego fana, właśnie Kery mi Schreibner. Tak to wszystko się toczy. A co tu mamy w tych łagiewnikach? No obejrzyjcie jakiś sportplac. Tu. I co? Mamy do futbalu i mamy do koszykówki, mamy do siatkówki. Nie wiem, jak to po śląsku zamianować, no bo to inaczej by trzeba. No i fajnie, to w sumie nic nie ogrodzone, można tu przyjść. Chciałbym teraz mieć 22 hopów w Pieronie. I gromy w futbal! Gromy w futbal! Pieronie, jak ja dawno nie grał we futbal. Fana Górnika Zabrze. No, są persony, które kibicują temu klubowi i oglądają mnie, no to pozdrowią tych. Tam potem ryczeli, jakże zmajstrował film o ruchu Chorzów, no ale robił żech filmiki tam o tych placach bez to. Jak byda w Zabrzu, to zmajstruje film o Górniku. Niektórzy by mogli widzieć, jakby nie było tego herbu, to że to jest rusko fana, ja? By mogli powiedzieć i właśnie takie niektóre haje są, jak się przejeżdża przez rozmaite dorfy miasta i są właśnie te farby bez tego, bez tej cechy Górnika, to gadają, że to ruskie i tak dalej, no nie wiedzą, o co się rozchodzi. Był problem, jak Ukrainioki przyjechały, no to nie wiedziały, o co się rozchodzi. No ale tam żeście widzieli kościół w tle, zaroski zaś on się wam wyłoni. To jest moderny kościół, nie będziemy się nim zajmować, no ale przodziej we XVI stuleciu stał tu kościół drzewiany. Pod koniec XVII stulecia albo go wyremontowano, albo nowy postawiono świętego Jana Chrzciciela. No i co z nim? No drzewiany kościół, nie ma go. W 1957 roku zgorął. Wybaczcie, w 1961 zgorął, a w 1957 jeszcze był remontowany. To już 4 lata ino przetrwał. I roztomaj takich rzeźby z tego kościoła i tak dalej. Ponoć przeniesiono kaś do jakiegoś muzeum w Katowicach, nie wiem, Eli Śląskiego, Eli archidiecezjalnego. To mi rzeknął fan Krzysztof. Toż, no widzicie, ja toż wiem to z kulitego. I ten kościół z domi się stał tamkaj ten nowy kościół, bo stary kościół otaczał Kirchhof, a tam też mamy Kirchhof. Pieronie zajrzech zapomniał, bo zazwyczaj nie godę o tym. Ta miejscowość była po polskiej stronie. No, to jest istotne, bo pojadymy do Łagiewnik Małych, a one były po niemieckiej zajcie. I są my w końcu we siedzibie gminy, we Pawonkowie, a za nami kościół. Kościół pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej z rok 1806-1809, poświęcony w 1811. Styl neoromański, no ale wcześniej stały już tu 2 kościoły. Pierwszy pod koniec XIV stulecia, a drugi około 1500 roku. I jak mi powiedział fan, tu była diecezja gliwicko, a konsegnali diecezja łopolsko. Skąd te podziały w jednej gminie? No właśnie to jest pozostałość, spuścizna tej granicy polsko-niemieckiej z roku 1922-39, o której jeszcze tu będziemy zaroski rozprawiać bardziej akuratnie. Tutaj, jako Forszczeluja, jako mi Schreibnął fan, była granica polsko-niemiecka w latach 1922-39. No i mamy właśnie takie budynki, tam jeden taki stary i tu, no i faktycznie to by wskazywało na to. No dzisiaj można powiedzieć na pierwsze ciepnięcie oka nie widzimy żadnej granicy. No ale ci, co się interesują trochę historią, wiedzą, co tak było. Bahnhof w Pawonkowie. Tutaj właśnie była granica polsko-niemiecka w latach 22-39. Nie genau tutaj, konsegnali tam w tych lasach jeszcze hopną godą, że tam są jakieś okopy na tanki i tak dalej. No ale co mamy tutaj? To była pierwsza stacja w Rzeczpospolitej, no i ostatnio sztela w Rzeczpospolitej. Tu było takie wcięcie, ta polska granica się tak z tą niemiecką wcinała, no i właśnie tak to fungowało, co by jeszcze ten Bahnhof w Pawonkowie był po polskiej zajcie. Gwoździany. No i dotarliśmy do tych placów, które od 1922 roku do 1939, no tak naprawdę do 1945 nieprzerwanie były po zajcie niemieckiej. No i co tu mamy? Eklektyczny pałac z połowy XIX stulecia, dzisiaj opuszczony, no ale chyba coś się tam dzieje, ktoś tam będzie coś robił. Mamy sypanie, szworoki, no i jakoś gorzelnia co było. No i obejrzyjcie zaś
krowy, zaś ten wiejski landschaft. We Gwoździanach mamy też nieskoro barokowy, drzewiany, rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Panny Maryi. Do 76 roku nie było tu kościoła, bo mieszkańcy Gwoździan chodzili 7 km dalej do Gutentag, do Dobrodzienia. Tam już film majstrował i pozdrawiam wszystkich kamratów, z którymi żech się tam trafił. Awicyny, Kordiana, ubierzyjcie se to. No i po II wojnie światowej już chcieli tu zmajstrować kościół, no ale czasy były takie, jakie były, choć to nie ma tak, że kościoły nie powstawały. No roztomajcie było, obejrzyjcie moje filmy. Farusz ze Dobrodzienia wpadł na ideę, co przeniesie nieczynny od 46 kościół ze Kościelisk, kole Bolesna, tam też żech majstrował już filmik, tukej. Kościół był nieczynny, tu przeniesiono drzewiane kościoły, często przenoszono. No i w 76 roku rozebrano tamten kościół i w 78 roku tukej go odtworzono. Kościół pochodzi ze 1576 roku, no ale jest on odtworzony. To nie ma genau to, co stało tam we Kościeliskach. Co tu mamy oryginalnego? Krzyże te na turmach, no i belka nad wchodem. W Dryny widzimy, co to jest już moderny kościół, moderno koncepcjo, całkiem inaczej wygląda niż widzimy na zewnątrz. Do roku 1985 był to filią farności we Dobrodzieniu, no a potem teraz jest to osobno farność. Krzydłowice, jako żeście widzieli, tu nie będziemy się zatrzymywać. Tukej te place były po zajście niemieckim, no ale to była miejscowość przygraniczna. Jako że jak powiedział ostatnio przy Gwoździanach od 1922 roku niemieckie place, wcześniej już od 1871 roku drugi Reich niemiecki, no a przodziej place pruskie. To już nie od 22 roku ino przodziej. I do 45 roku nieprzerwanie. Potem Trzeci Reich. Skręć w prawo. Pieronie, wyszło słońce, blinduje, w końcu ciepło, w końcu lato, no mamy lipiec. A my dotarli do małych łagiewni. Byli już my we wielkich łagiewnikach. No ale wielkie łagiewniki były po polskiej zajcie w latach 22-39, a małe łagiewniki po niemieckiej zajcie. I te miejscowości nie graniczą wcale ze sobą. Łagiewniki małe właśnie do 1939 roku. Źle żech powiedział, no bo do 1945 roku te place były niemieckie. No dyć potem Reich, Trzeci Reich niemiecki od 1933 roku, kiedy to Adolf Hitler doszedł do reskirowania. No a we 1922 roku przychodzi, to był plac abstimmунgowy. Od 1919 do 1922 można powiedzieć plac abstimmунgowy. Abstimmung to wiemy, to wam durś godą, no i wojna polsko-niemiecka 1921 roku. Wcześniej rozruchy, rok 19, 20. Mianują to powstania śląskie, no ale to były powstania polskie na Górnym Śląsku, no bo oni biły, te powstańce hajały się, biły się o Polska, a nie o Śląsk. Były też zelpszuce, czyli obrońcy Górnego Śląska, bo z drugiej zajty oni bronili status quo, co by te place zostały pod niemieckim rozkierunkiem. Dobra, no to wam durś goda. A co tu mamy? Tak krótko i kościół, nic specjalnego. Z 1929 roku kościół pod wezwaniem świętej Hedwig, czyli świętej Jadwigi. Jadwiga Śląsko, już kiedyś łoni godał, patronka Śląsko, kero pochodziła ze Bajerów, tu na Śląsk przybyła, hajtła się ze Henrykiem Brodatym, miała synka Henryka Pobożnego. To wiemy, szczednie stolecia, 13 stolecie.
tu widzimy ten potajlunek administracyjny kościelnej administracji, bo to jest diecezją łopolsko, a tamkaj my byli po polskiej zajcie Gliwicko. Tamkaj ja mieszkam na tym industrialnym Górnym Śląsku, zaś mamy ten potajlunek diecezją katowską i diecezją Gliwicko. Ja? Tak, Gliwicko to jest po tej byłej niemieckiej zajcie, a katowsko po byłej polskiej zajcie. Tu mamy zaś taki potajlunek i to widać właśnie na tych granicach administracyjnych, kościelnych, jako to było, no bo wtedy te granice administracyjne diecezjów sztalowano, no i tak to powstało. Pieronie, jakże było ostatnio w Krysie Lublinieckim, no to też jechał takimi trasami i żech powiedział, że pierwszy i ostatni raz przodzi, żech takie coś widział na Podlasiu, co normalnie GPS mnie kieruje na normalną trasę niby, no druga trasa była troszkę dłuższa, no ale to na zicher była normalna, asfaltowa, a tu widzicie bez las i normalnie, i tu nawet mamy Pieronie Powstańców, ulica Powstańców Pieronie, to widzicie Zielony Śląsk druż zaskakuje, a czy to mnie już nie zaskakuje, bo Żorzek to widział, no ale to nie ino na Podlasiu są jeszcze takie kamieniste albo szutrowe place, tu musimy się zatrzymać, a jedziemy glajzy bez las, 5 minut jeszcze, prawie 3 km. Są my teraz w Dorfie Koszwice, kiedyś tajla Kośmidrów. No mamy tu zaroski granica między tymi dorfami Koszwice, a tam za mną, za kamerzystą mamy Kośmidry. W 1922 roku po potajlungu Górnego Śląska, to co żech powiedział, po Śląskiej Wojnie Domowej i po Abstimmung z 21 roku, całkie Kośmidry trafiły do Polski. No ale już w maju 1923 roku zachodnio tajla Kośmidrów trafiła do Niemiec z powrotem po 11 miesiącach i zamianowano to Koszwic. Czemu tak się stało? Nie wiadomo do dzisiaj. Są roztomajte anegdoty. Jedna z nich jest taka, co tutaj w tym Gasthausie, który pochodzi z 1912 roku, a przynależał do Paula Willima, odbywało się wesele. I komisjo międzysojuszniczo, a przymungowo, która tajlowała Śląsk, przychyliła się spontanicznie do prośby pomieszkańców, części pomieszkańców, którzy chcieli zajść do Niemiec. No i ponoć z ulitego tak to potajlowali. No jest to fest ciekawe, te potajlungi, tu właśnie mamy taka tabudka, no to mamy farby II Reichu niemieckiego, szlaban to już były farby polskie. Tu richtig była granica, tu kajmy są. No a Gasthaus funguje do dzisiaj. I asi się, co to jest jedna z najstarszych restauracji w Polsce. No i wiadomo, Polska to jest za granicą i Przemszą, tu mamy Śląsk, można by szajwnąć, że Śląsk, no ale wiadomo o co chodzi pod polskim kierunkiem. Roztomili, byliśmy tak bez sufal tam coś zjeść, no żurna ma Śląsce, polecam, fest dobry. Tu takie menu nam dali, to można sobie wziąć do domu. Jak to wygląda, wszystko szajbnięte. Dali nam jeszcze gratis taki magnet. Kośmidry, Koszmider i Koszwice, Koszwic, miejscowości podzielone przez granice. No i takie pocztówki, takie bildy ze starym Gasthausem. Słuchajcie, tu właśnie mamy już Koszwice. Tu już my są po zajcie polskim. Ja od 1922 roku, a od 23 ta granica. I cóż mam jeszcze powiedzieć, Roztomili? Myślę, że najciekawsza rzecz z tych placów to jest to. To jest ta końcówka, to jest ta granica. Nie wiem, eli jeszcze jakoś miejscowość po 22 roku, przed 39 roku wróciła do Niemiec. Eli to jest jednostkowy beispiel. Myślę, że jakiś jeszcze beispiel taki jest. Jeśli je to szajbnicie. A przed chwilą dzwonił do mnie Hop, no nie znam Hopa,
chwalił mnie za film o woźnikach. Dziękuję. Też pozdrowiam tego hopa, nie znam, ale dziękuję, co dzwonił, co pochwalił ta robota. I będziemy realizować dalej. Byćcie ze mną, filujcie mnie, abonirujcie. Co tydzień nowy tajlik i dziękuję kamerzyście Bernardowi za to, że był ze mną, za to, że ten film jest kwalitetowo lepszy. No i widzimy się za tydzień. Chowcie się.